Kasian sama Mia, tubuhnya penuh bulu gitu, kayak sunggokong. Imas, tidur. Udah malam. Iya, Nya. Ayah lagi kepikiran sama Mia. Ngapain sih mikirin orang lain? Mikirin hidup sendiri aja susah. Abang jangan gitu, kagak ada pedulinya sama sekali. Nyak babenya aja begitu sama kita. Kagak ada baik-baiknya. Bukan berarti orang kagak baik sama kita, kita kagak baik sama mereka. Imas. Iya, Nya. Mia, lo mau pisah nggak? Iya ada nih, mau nggak? Nya, bentar ya, Nya. Wah, si Mia bulunya makin banyak kayak bulu kemoceng. Yeah. Kalian jahat, kalian nakal. Pergi sana. Bang Ali juga ngapain sih ikutan ngeledekin? Ada yang mau jadi pahlawan di sini. So bae deh lo. Beda banget sama abangnya. Lo mau belain dia? Iya, emang kenapa? Kalian itu nggak boleh ngeledekin. Kalian itu harus menyayangi satu sama lain. Wah, ada buluran nih. Nasihatin kita. Semua bubar. Ali juga. Balik, bakar kayu biar jadi arang buat besok. Lihat tuh, Mianya nangis. Emang cengeng, mau diapain lagi? Ayo yuk, kita pergi. Udah Mia, nggak usah sedih. Mereka udah pergi kok. Makasih ya Imas. Ayah pengen main, tapi ayah nggak punya teman. Mulai hari ini, Imas jadi teman Mia. Makasih ya Imas. Ya udah, sono temenin, biar Nya aja yang jualan. Ciusnya, nggak apa-apa. Iya benar, nggak apa-apa. Ah, ya udah. Yuk Mia. Yuk. Ngapain sih, Nya? Si Imas sama Mia dikasih main, ntar kena kutuk gimana si Imas? Jangan begitu. Mia kan juga makhluk Tuhan yang perlu teman. Ah, tawanya. Ayo mau main bola. Assalamualaikum. Seneng banget bisa jalan-jalan kayak gini. Mumpung Nya Babe lagi ke kota. Nya Babe aye malu kalau aye dilihat ame warga kampung. Aye hidung pesek nggak malu tuh. Lah, pesek mah bukan aib. Ini muka sama tangan aye berbulu semua. Berarti lo sekarang nggak sekolah? Kagak. Kalau gue sih nggak sekolah karena nggak punya duit. Lah lu walaupun punya uang tapi nggak sekolah. Aye mah mending jadi orang miskin dah tapi bahagia. Daripada punya orang tua kaya tapi sengsara. Mulai hari ini Aye jadi teman Mia ye. Nya, minum obat dulu nih Nya. Nya kan lagi sakit. Iya Imas, dadanya sakit, tapi besok juga sembuh kok. Nya, besoknya di rumah aja ya. Biar Imas aja yang nyari kayu bakar di hutan. Kasihan kamu Imas. Kalau aja babe lu masih hidup, nasib lu nggak bakalan kayak gini. Nya, Nya nggak boleh sedih. Nya pasti sehat kok. Assalamualaikum. Udah mau maghrib baru pulang. Kagak takut apa digondol kolong wewe? Ya, kolong wewe. Kolong wewe mah kalau ketemu Ali cium tangannya. Cium tangan? Emang abang kakaknya kalong wewe? Ih, kakak lo juga. Lo udah makan, Li? Udah, Nya. Tadi dikasih sama orang yang hajatan. Makanannya enak-enak loh, Nya. Ada rendang, ada ayam goreng. Pokoknya mantep deh, Nya. Wah, enak banget tuh. Kita nggak dibagi nih. Gimana mau bagi? Kita aja makannya aja berebutan. Bang, abang itu kalau lagi makan enak, ingat-ingat sama aye. sama Enya. Ini juga Enya kan lagi sakit. Udah, besok Ali temenin Imas ya ke hutan buat cari kayu bakar. Nya, emang Nya kagak bosen apa jualan areng mulu? Terus jualan apa? Kan banyaknya. Properti bisa, rumah bisa, hotel bisa, apartemen bisa. Bang, besok ke warung beli otak-otak ya bang. Tuh otak-otak bakal apaan? Abang makan tuh otak-otaknya banyak, biar otaknya nambah dikit. Yang boten-boten aja kali bang. Masanya disuruh jual properti, rumah, jual arang aja belum tentu laku. Kan cuman usul. Seksi banget. Nya pegel ya? Sini, Mas pijitin. Abang, bantuin ngapa cari kayu bakar? Ntar, abang mau nyari ayam dulu. Li, apa? Itu, apa? Tuh, itu apaan? Ayamnya. Mana? Tuh. Tuh. Ayo kita kejar, kita kejar. Aduh. Imas malah ngalangin nih. Aduh. Bantuin. Mana tuh tadi ayamnya? Abang bagaimana sih? Kan abang ikut ke hutan buat bantuin aye cari kayu bakar. Kenapa kejar ayam? Dengerin ya, lu cari kayu bakar buat apaan? Buat bikin arang kan? Terus arang dijual kan? Arang dijual dapat duit kan? Duit bisa beli makanan kan? Jadi sama aja. Tuh. Cari kayu bakar sama cari ayam hutan sama-sama buat makan. Mancung. Tahu bulat digoreng dadakan. Itu ranting kayu di depan mata. Kumpulin, pungut, jual, jadi duit. Ini malah kejar yang belum pasti. Ya namanya juga usaha. Yaudah nih, sekarang bantuin. Bang. Apa? Bang. Apa? Nih bang. Lah. Kemana? Kelinci, kau ngapain di sini? Dewekan baik. Lagi galau ye? Aduh, kakinya luka. Awas, kelinci jadi-jadian. Emang ini kelinci jadi-jadian? Jadi kesayangan aye. Ayo kita pulang. Ye. Nya. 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 Lihat nih, Imas bawa apa? Wah, kamu dapat dari mana? Dari hutan, kakinya luka. Ya udah, cepet kamu obatin ya. Terus kamu kasih makan, di dapur ada wortel. Iya. Oh iya, jangan lupa ya sisain buat Bang Ali. Iya, Nya. Set dah. Dikasih wortel bekas kelinci. Ya, kesian. Makan sayuran bekas kelinci. Diem lu. Mending gua makan wortel daripada lu makan temen. Pergi lu. Udah, walaupun kita orang susah, punya makanan yang bisa dibagi, kita harus tetap berbagi. Nya, nanti kelincinya boleh ya tidur bareng sama aku? Boleh. Rawat tuh yang benar. Nanti kalau kamu udah gemuk, aku bikin lauk makananku. Hehehe. Jangan pernah nyentuh kelinciku. Galak amat. Cici, Aye pengen banget dah sembuhin Mia sahabat Aye. Aye kasihan sama Mia, tubuhnya penuh bulu gitu, kayak sunggokong. Imas, tidur, udah malam. Iya Nya, Aye lagi kepikiran sama Mia. Ngapain sih mikirin orang lain? Mikirin hidup sendiri aja susah. Abang jangan gitu, kagak ada pedulinya sama sekali. Nyak babenya aja begitu sama kita. Kagak ada baik-baiknya. Bukan berarti orang kagak baik sama kita, kita kagak baik sama mereka.